Witajcie. Dzisiaj wam powiem coś takiego o śląskich gotce na temat wogi. Jakie są wogi, czego służą i co mnie się kiedyś zdarzyło, że jak był bajtlem, a pojechał jak tam z Polakami na jakąś kolonię, to tam pedali będą nos na drugi dzień ważyć. A ważyć, no to ja się wystraszył, że mnie będą ważyć tak jak kartofle albo kapusta. A u nas się nie goda ważyć, tylko stworzyć. Stworzyć coś na wodze. Tutaj mam taką woga, to jest kiche woga. Idzie talerz położyć, złożyć. Jak się tutaj wejrzycie, to tu są i kila, i funty. Bo jak ja jeszcze pamiętam, to w więzie mięso, kapusta, ogórki i wszystko insze kupowało się na funty. Albo na pół funta, albo na ćwierć funta. Dzisiaj już mało kto wie, wiele to jest funt. I wszystko kupują na kilo. I szkoda, bo to jednak było fajnie, jak się ludzie umieli troszeczkę rachować ino we kilach. Nie? No i to jest taką kichę woga. Ale to nie jest jedyna woga, jako jest we Śląskim. We Śląskim jest też taką dosyć znaną, co prawda to już nie zabytkowo, a nowoczesna woga bym tutaj pokazał. To jest ciwoga. Ciwoga służy do tego, że jak chcecie pokazać, wiele ten królik woży na targu, to na uszy przydeptujesz, tu przywiązane za nogi i ciągniesz. Jak masz siła, to i na 20 kg wyciągniesz tego królika. Na tym wodze jest też taki plac, że pokazuje na wiele zaciągu i wylatuje. No ja tu teraz zrobił 18 kg. Teraz się używa taki ciwog, jak się jedzie jakaś fligrem, to kofry się woży, co by za ciężkie nie były, co by nie cofli, albo nie kazali zapłacić za waga, czyli za źle stworzone, za mało ten. W Śląskim też jeszcze jest takie pojęcie wasserwoga. Wasserwoga i to jest coś takiego, widzicie? Coś takiego. I to nie służy do wożenia, bo to nie idzie tylko podłożyć, wiecie, giwichty i dać i złożyć wiele co woży. I no do tego, żeby szło namalować kryska wedle poziomu albo wedle pionu. Ale to też jest woga. I nazywa się wasserwoga. No to by było dzisiaj o wogach dość, ale mówię jeszcze jedna rzecz. Ci, co mnie oglądacie, musicie wiedzieć, że poza nelkami, które tam stoją, to ja mało kierowlanca poradza nazwać po śląsku. Jest tam pora takich tych, które się, wiem jak się to tam nazywa po śląsku, ale nie chciałbym być łożkliwy, nie chciałbym się tam witny za fest. Bez to wpisujcie do mnie z bildem, jako Franca, a i jaki powiedzmy se zwierzątko się nazywa po śląsku, jak są takie, które tam wiecie, puta, gans, cipa, żeby wiedzieć ten, bo ja też tego mało znam, to jest no niestety synek ze wsi, ostatni w moim pokoleniu to był staroszek, który był handlowcem, ale był takim handlowcem od rolnych rzeczy i też miał gospodarkę na Mrówczygórce. Od tego czasu tam wszyscy byli już, jak to się go do robotnikami we werkach, w amtach. Bez to my mało nazywali po śląsku te rzeczy, które znają po wsiach, dorfach czy hajmach. No to już do juzaś trafimy się przy następnej rozprawce. Mam nadzieję, że będzie jeszcze ciekawszo jak ta dzisiejsza.